Duŋni ɣöö riet ɛ kua̱r lar jɛ nɛ nyiëŋ kɛ ɣöö ci dämuɔɔr run ci tëk. Kuanɛ rɔ̱dan pälikä. Ci dämuɔɔr run ci tëk. Gat gun bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn i̱ ca dap rɛy wuni. Ɛ jɛn ɛ la latdä nɛ Kuɔth Nhial. Kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛɛr. Ɛn ɣöö riɛk i̱ ca lat kɔn wut jäŋ mi ci kɔn bi loc kɔn Nuɛɛr kä ŋuan. Wut jäŋ bɛ wä dhɔl kɔn. Wut jäŋ bɛ wä dhɔl kɔn i̱ gua̱a̱r nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Cieŋ ɛ dan ɛ cä ben kä media ci yɛ ben cä wee ciɛ ma̱a̱r in dhɔran ɛ gua̱a̱ kä ben tiw cak yɛn gan ma car cak yɛn ɛ nhɔk. Ko̱mi nhɔk kɔn ɛ kɔn diaal mac dee wi̱i̱ kui̱ni diaal ci wut ɛmɛ mi a käp rɛy nɛɛnikɛ. Ci dee man ŋu lat. Ci dee man ŋu lat gat gua̱n cɛ wee pul cuɔr bɛ dak ɛ kɔn. Ram mi cä nɛn cieŋ ɛ dan gua̱dan rat kɛ gua̱n di̱t dhol tɔɔndan ci nɔnɔ. Pul cuɔr bɛ dak ɛ kɔn. Wä ŋa̱ckɛ jɛ ram mi tekɛ wuni. Tëëkɛ gaat gua̱n jɔɔdɛ. Tëëkɛ do̱rɛ. Tëëkɛ riet mi gɔaa mi cä nhɔk kä wun mi di̱t mi ci ruac. Cɛ lar ɣöö nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ɛ raan mi ci jiɛɛn kä Nuääri cuɔ̱ɔ̱k kä mɛ la cuɔl i̱ ɣaa jiɛɛn. Lɔcdɛ ni mɛ la ja̱ dɔ̱ɔ̱r a pi̱c. Kɛ ɣöö cieŋ ɣöö na̱k kɛ nɛɛku ciɛ bi lɛ guic kɛ waŋdu. Ciɛ bi lɛ nɛn. Ciɛ te yɛn Nuäärä kɔ diaal in gɔw dɔ̱ŋ a raan a lar ɣöö man Nyabuɔ̱r Jiök i̱ jɛn lo̱k ɛn i̱ dee te pi̱i̱ Salva Kiir. Ɛ la kumɛ a cial ɛmɛ da̱a̱n cä ram a käl ri kä mɔ kä gua̱n kɔn kɛnɛ man kɔn. Mi lo̱k kɛ jiɛ ɣöö näk ɛn do̱r mi cual i̱ Nuäär kɛ ri̱t ɛn mi thil luɔt. Mi dee yɛr ɣä kun kuäl a thiec bɛ yɛn jɛ rɔl Nuäär la kui̱ny ran a thiec ɣöö mi wa̱a̱ tɛɛr kɛnɛ kä ŋuci kɛnɛ dui̱r ɛnɛ. Kɛ cäŋ ni a gat mi dueec jɛ la dueec kɛ mi cɛ kɔn dui̱r. Ciɛ dueec ba. Cɛ thok thin a guam video dee video ma tɔt. Bi ram mi kuɔl liɛŋ kɛ ma go̱r kɛ bi liɛŋ kɛ jɛ. Ci ruac jɛ mɛ caŋ ɛ cä lat kä bin ti wi̱c a pɛn gua̱dɛ. Kɔn i̱ can a ka̱n ti̱ni kɛ dee kɔn niɛn la wee cak rini kɛ thok ja̱a̱ni. Cä puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ. Cä puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ. Ca ka̱n ti̱ni kɔn da̱ŋ bärɔw cak rini kɛ thok ja̱a̱ni. Ɛn tëë mi go̱r ɣöö bä bä lat gat ni gat det pan ci ruac kɛ kui̱ community ɛ dan. Ɛn ɣöö community mi cɔl kɔn ɛ Nuäär kä ŋuan. Ciɛ dee mi ruac cuɔ̱ŋ duëël kɛɛl kä ruath. I̱ ba thok duëël a wuɔckɛ biɛ ji̱ gaat ji̱ käny ɛ kä cɔal jɛ Nuäär kä ŋuan. No, ciɛ Nuäär kä ŋuan. Ɛ thok duëël ji̱ käny ni jɛn la thok duëël ji̱ käny ɛ cäk. Ɛ cäŋ la Nuäär kɔ̱kiɛn ɛ dee nɛ rɔ gua̱a̱th thi̱n. Dee kɛ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ala kɔn mëë ti nɛy ka̱a̱t nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw a yɛ la dee ca̱a̱t nɛ mɛ mëë ti nɛy ka̱a̱t ŋuan nɛ lo̱ŋ kɔn ji̱ käny. Mi ca wä kuany ɛ kɔm ala kɔm Nuäär kä ŋuan nɛ kɔn thil gua̱a̱th kɛn a jäk. Ɛn ɛ naŋ kɔm. Mëë cu nɛ bin guic cu nɛ nyuur ala gaat ji̱ käny. Mëë ci nɛ nyuur ala gaat ji̱ käny ci nɛ wec yɛn ɛ mi cär kɛn ɛmɛni. Ca nɛ päl mi nhɔk kɔn ɣöö dhɔn Nuäär ɛ bɛ ben kɛɛl. Kɔn ca nɛ naŋ kɛ car. Mi ci kɔn ruëëc ɛ walɛ kɔn ji̱ käny mi run kɔn kɔn la run ɛ kɔn cikɛ tuɔ̱k. Banɛ car gaat lɔk bi gaat lɔk ruëëc banɛ lɛ car gaat Pangak bi gaat Pangak ruëëc banɛ lɛ car gaat Bentiu. Jɛn ta̱a̱ cuɔ̱nɛ la nɔnɔ kä Addis Ababa ni mi ruac cuɔ̱ɔ̱ŋdan ɛ tämɛ ram mi bo̱o̱th kɛ gaat Bentiu. Ji̱ la kuäär community ɛmɔ tämɛ ruac cuɔ̱ɔ̱ŋdan ɛ kä Addis Ababa. Mi ran ni ma ma muɔl diaal cuɔ̱nɛ lät kɛɛl kɔn ɛ wut mi cual ɛ ciɛ rɛy ɛ ran Pangak. Kä Nuäär kä ŋuan. Dee jiök pi ruac jɛ ca lat pan. Ɛ ran Kuɔth Nhial ni gat deet dee yɛl ɛ liŋ Nuäärä kä tin gɔw. Mi pay kuäär jiɛn kä kɔn canɛ la ka̱m thuk duël an te thi̱n dɔ̱diɛn gɔlä. Bi la dan bɛ kulɛ teti bi la dan kulɛ gua̱a̱ bi kulɛ jɔc ɛ pi̱i̱ ɣöö kɔn Nuäär kä ŋuan i̱ canɛ lɔ lɛɛl ba raan Pangak ba nɛn cin kɛ raan Bentiu kɛ raan Jikäny kɛ raan Lɔw Nuäär. Jɛn cieŋ ɛn amäni kɛ ŋa̱c jɛ gaat Nuäär ɛn gɔw tekɛ unity. Cɛ thɔk thi̱n ɛmɛ cär kɛn amäni. Ɛn cä ben kä duŋ gan kä dee lɛ rɔ̱diɛn kä media. Kɛ ca lar ɛ ɣöö tiɛɛkɛ mäni dee wä gua̱a̱ ŋa̱rä kɛ tet ciɛ manikiɛn. Ala nɛ Kuɔth Nhial culture an cuanɛ bath. Dho̱l ɛmɛ mɛ cual i̱ cieŋ Kuɔth ɛ cieŋ Kuɔth nyäk ji̱n cua ŋua̱ŋ ɛ gatdä. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ji̱n Nuäär mi la thuɔ̱k bi ŋuan i̱ nyiëër ku. Ram mi la ni kac jɛ la nhɔk ɛmɔni. Kä ni lar ɛ tɔ̱mɔni ɣöö a bä ni ciek nikɛ tet ciɛ mani kɛn bäkɛ wi̱c ji̱th kɛ pa̱nan ni wi̱c ji̱th wi̱c ji̱ jiɛn kɛ thi̱n ɛ wi̱ni. Kɛn pa̱nan tɔ̱tɔ̱ni. Kä a culture mi no̱o̱ŋ kɛn ɛ wi̱c ɛ bä kɛn thi̱n ɔ kiɛn no̱o̱ŋ kɛn ɛ wi̱ni. Ko mi nɛn kɔn ɛ kä America mi ci mɛn wä kɛn gua̱a̱k ŋa̱rä ciɛn puɔ̱nydä. Ɛn nyi cieŋ waŋ kɛn ciek cieŋ waŋ. Ŋä kua kuɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi ca ŋä ku kuɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ala mi ca wä ti mɛ kua mama mual diaal jɛn ɛ puɔ̱nydɛ nyi cieŋ waŋ ba welcome kä bi cieŋ tuɔt ɛ bikɛ ben kɔɔr. Jɛn a la lɛl jɛn. Dee yɛn dhɔɔl tin ciɛ lar ɣöö a bänä män i̱ kɛ tet ciɛ manikiɛn te yɛn kɛ duer mi jiääk. Culture cuanɛ yär. Culture a ca yär. Cuarɛ dhol ɛmɛ ko̱ jɛn ŋäc ɛ ŋɔak cuarɛ ben kueth yɛn i̱ diaal ɛ kui̱ny ŋɔak. Kä mi a pän ɛn mi go̱r yɛn ɣöö yɛn i̱ bia tuat ɛmɛ ku yɛn tuat tuɔ̱ŋ ɛmɛ thaar yɛn pa̱n an i̱ Nuääri. Ɛŋu ca lät ɛ community dan ɔ mi cuc pa̱n community dan kɛ both ɛ di̱t ɛmɔnä. Kä ca na riaw kä dɔɔr mi ca lät yɛn pa̱n an i̱ Nuääri ɛ läŋu. Tuar yɛn kä Uganda, tuar yɛn kä Kenya, tuar yɛn kä Ethiopia, tuar yɛn kä America, tuar yɛn kä Canada, tuar yɛn kä Australia, tuar yɛn kä Europe. Ɛŋu ca lat kä Nuääri mɔ pananɛ? Mi dee lɛ na niw wä dee bɛ lar ɣöö inɔ bä. Gua̱a̱k ŋa̱r. Ŋu lat kɛ kä Nuääri mɔni? Dee jiö yɛn dhɔl diaal te kä Gambɛl, yɛn dhɔl diaal te kä Addis Ababa, cia mi gɔaa cia la lɔ̱ŋ ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ gaatkä. Do̱ra ca yɛrɛ ram ɔ ku wä kɛn ɛ ciek dɔm kä mi thilɛ kɛ män ɛ kɛ ku ŋal la kɛn kärɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö kän kɔn mi liŋ kä culture an kɔn Nuääri ɛn ɣöö ciek a bee ciek mi ca kuɛn ɛ tekɛ ŋuɔ̱t. I̱ a jäl nikɛ tet cie mani niɛ däman nyal dee nhɔk. Däman nyal dee nhɔk mi cär kɛn mɔni nyimuɔɔr i̱ wëë ŋa̱r i̱ kɛ tet kä ca kuɛn tëë nikɛ cɔk. Ɛ duer kɛ yɛn panan tɔ̱tɔ̱. Mi tok yɛn la mi ji̱ di̱t kä luɔc yɛn i̱ wec jɛ wec yɛn thi̱n bia duun tok wi̱i̱dun. Mi yɛn a lät ɛ mi cär kɛn ɔmɔ ca lo̱k ji̱ Ethiopia. Mɛn ɛ ji̱n gat wä ni gat luaak bä dee la̱t i̱ mi cär kɛn ɔmɔ mi cɛ ben i̱ pi̱c ɛn ɣöö go̱o̱r kɛn ɛmɛn i̱ thil cɔwkiɛn jiökni kɛn ɣöö ci nɛ go̱r ɣöö bɛ tuɛr wi̱c wanɛ. Wiani gua̱dun bä yɛn thi̱n ɔni. Ko̱ ci lan mi gɔaa culture mi jiäk. Ɛ kɛ riet i̱ go̱o̱ri dee ben cum kɔn kɛ wäär mi cär kɛ wäär ɛmɛnɛ. Kä kɔn wen mi kɔn wä kɔn Christian. Mi cär kɛn mɔ ram mi Christian dee lat. Ɛn ɣöö ciek a bee thilɛ cɔwdɛ mi ti jäl kɛn kɛ. Christian puɔ̱nydɛ dee lat. Mi ji̱n Christian kulɛ mi nyuur rɛy ti̱i̱du kɛ ram mi Christian la cär ɛ kɔn ɛmɛ mi bi gua̱a̱k kiɛn bi jiääk. Ji̱n puɔ̱ny la kɔn nyuur ji̱n kä ruac ni kɛ cärku. Bi cärku lɔ nyɔk mɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Dee jiö cäŋ Kuɔth nyɔk ti cuɔ̱ɔ̱ŋ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä dhol tɔ̱ nan ci ruac jɛn ɣöö ciek dee dämɛ cop ɛ gua̱a̱m ti cuɔ̱ɔ̱ŋ mi di̱t video du share. Ala iPhone mɛ thilɛ luɔt. Cä kɔ ka iPhone mi gɔaa cä kɔ thilɛ kɛ luɔ̱ni tɔ diaal tɛn thilɛ kɛ luɔt. Ɛ wuɔr kɔr jɔm mi ca lar wun mi cɔal i̱ Solomon. Kɛ ŋi̱i̱c ɛ jɛn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ bä ɣöö jɛn dee te pɛl mi di̱t Solomon bä cuɛ jek ɛ wuɔr kɔr jɔm thilɛ luɔt. Cuɛ jek bän ɣöö jɛn dee nɛ män diaal kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö Solomon tëë ni män i̱ kur bärɔw kɛ luɔm ni ku dee cuɛ jek bän ɣöö jɛn i̱ thilɛ luɔt. Cuɛ jek bä ɣöö dee math ɛ kɔaŋ bä dee jek bä cuɛ jek ɣöö thilɛ luɔt. Cuɛ jek bä jɛn i̱ pɛlɛ tëë pɛl mi di̱t bä cuɛ jek ɛn ɣöö thilɛ luɔt. Raan la mɛ ceri ɛn ɣöö nɛ mɛ mi dee community dee yar kiɛ mi dee community naŋ gɔɔyä. La mi ɛ kɔn car ni kärɔadu lɔcdan ɛ ca nyɔk cärkɛ nɛ kɔn i̱ wä kɔn thil pä ti nakɛ nɛɛkiɛn i̱ kɛn ŋäc ɛn ɣöö ca nɛɛkiɛn näk. Kɛn cum di go̱o̱r ɣöö dee ben cum kɔn. Community dan kä Nuäär ciɛ manɛ mɛ go̱o̱r ruac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö gaat mi ci kɛn wä cäp kɛn mi jiääk yɛn ni la di̱t bi yɛn bä raar pi̱ bia ben yio̱n ɛmɛ cä gɔaa kɛ culture Nuäärɛ. Bi gaat bikɛ nyuur kɔn ram mɔ kɛ kɛn dhɔl tuar ram te ram mɔ kɛ gua̱n kä ram mɔ kɛ man. Mi ŋäc yɛn ɣöö nɛmɛ cä rɔ dee luɔt kä ram mɔ kɛ ciek bä mi dee ciek wi̱c yɛn ɣöö nɛmɛ cä rɔ dee luɔt. Kɔ cieŋ ni ciek wi̱c ji̱n pa̱n an dee yɛ jak wä tuar gua̱mdiɛn mi ci wä thi̱n. Yɛn pa̱n an ku tuar ɔ mi dee raan kɛ ciek dee tuar gua̱m mi ci ciek rɔ dee thi̱n. I̱ wek a tet ciɛ mani. A duer ciɛ mi gɔaa mi cär kɛ nɔmɔ ni cä lo̱k män ma mual diaal cä mat kɛ cäŋ Kuɔth nyɔk män nɛy diaal ɔ kiɛn i̱ cä ma te tin cä ruac. Ala yio̱w thilɛ gua̱a̱r naŋ gin dha̱a̱ thi̱n yɛn ti̱i̱ kɛ million thilɛ kɛ luɔt. Di̱t ni ciöt mi cual i̱ Nuäär ko̱ bi naar i̱ cɔal i̱ kɛ kɔn gaat Nuääri. Jɛn di̱t ni jɛn ɔni. Ni a wi̱c bi mi cɛ te rɛy riɛk i̱ bä ŋu tuaar kɛ mɔni mi tuaar kɛ ŋu. Na mi tekɛ rɛy riɛk i̱ li̱w kɛn ŋu tuaar kɛ mɔni. Mi tuaar kɛ leŋu kä bul yakɛ wär kɛnɛ cäŋ dee dhɔran. Ŋu dee tɛth kɛ lɔc ran ɔ bi ran mi tuaar kɛ nyɛ kä ŋu dee tɛth kɛ ran bi ran ɔ cup ɔ jal a bieni kɛ bi ŋu teni kä do̱n wär ɛ jal cuŋ ni dee wä cɔŋ mini. Nɛn ma mual yɛl ɛn jal ɛ wi̱dä la jal ɛ wi̱dä. Ni mɛ kuŋ ɛn ɛ bä kä la video ni mɛ ap cä päl ɛmɛ thar kä jɛ. Kɔ ŋa̱c jɛ ta̱rɛ ri kä ko̱ gaat kä tekɛ ri cucä. Ɛ jɛn dee ben cum kɔn do̱r mi cualɛ Nuäär culture ran cuanɛ päl wä na culture ti jiäk. Raan bi te lunh rɛy duël bi ya wi̱i̱ni ɣöö nɛmɛ wä la di cɛ rɔ bi lot kɛ ŋä mɛn community cɛ rɔ bi lot kɛ jɛ. Mi gɔaa mi bi lɔc nɛn diaal tɛth jɛn gɔaa ni jɛn ni. Mi gɔaa mi bi jiɛ lɔc nɛn kiɛn cɛ gɔaa ni Kuoth Nhial cɛ lɔcdɛ cɛ nhɔk. Ɛn ni ɛ kuäär mal i̱ Kuoth yɛn diaal ban tekɛ Sunday mi gɔaa gaatkä. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ba ben cum ni yɛ kä jiök ni gat ni kuɔth cäŋ Kuɔth nyɔk ɛn ɣöö lɔcdu a ci jiäk. I̱ ko̱ ci na ruac kɛ ji̱n i̱ pan kä jɛ ko̱ tëë ni ci rɔ jiäk kä Facebook. Mi ci raan kulɛ wä lat mi gɔaa ba ji̱ pen i̱ kɛn ɛn ɛ cier kɛ rɛc. Rɛc ila cam kɛ ti cual i̱ sɛɛni. Jɛn ta̱a̱ la ran piɛn ɛ kä jɛn ɛ. Ji̱n ɣöö mi ji̱n gat mi gɔaa mi lut rɔɔdu la nhiam ben ni kɛ ran cɛ cia loc. Mi ci ran ran kueth cuɛ luc kɛ kueth luɔ̱c ni jɛ kɛ riet i̱ bi lat in ɣöö nɛmɛ cɛ gɔaa nɛ community dan kä cɛ gɔaa nɛnɛ. Niɛn mama mual diaal ta̱a̱ nyal. Ka̱n ta̱a̱ gat mi di̱i̱t bä mi ci gat ɛ kuɛɛn ɛ tämɛ kä ca wä ciekdɛ ci ciekdɛ dee wä ca dee nhɔk. Kä ci gat ɛ nhɔk wä bi ciekdɛ wä ka̱n puɔ̱ny ni mama mual diaal nyaatdɛ cɛ dee wä gua̱a̱r ŋa̱r nɔmɔni kä dee ciɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ thi̱n kuɛl ɛ wä tet ciɛ man ɛ dee nhɔk puɔ̱nyni. Ca dee la̱t dee jiɔn wä nyuuri. Mi cɔwdɛ nyan la wee cɔwdɛ lo̱ŋ kɛ wee ruac jɛ puɔ̱nyni ta̱a̱ thi̱n ɛn ma. Mi cä nɔmɔ ca dee la dhɔr ɛn mama mual diaal. I̱ wä nyaatdɛ ben nikɛ tetda kɔn ciɛ mani kuɛl ben tetda kɔn ciɛ mani kä ca kuɛn ɛ tëë cɔwdɛ. Luɔcnɛ kä culture an kɔn ɛ ri cual Nueeri cuan culture cuan ɛ yɛr. Jɛn dee ben go̱r wä bä lat kɔn walɛ. Walɛ cäŋ a wäl bäŋuan. Kä pay bärɔw diɛɛr wän ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ bäkɛl. Kuäär mal puɔth yɛn diaal cin ɛ cäŋ lɛn a lat. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛn nhɔakä yɛ kɛ ciöt ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔnɛ. Ɛn mama dun in mual diaal cäŋ Kuɔth Nhial gatdä mama mual diaal tëë kɛɛl kɛ ji̱. Ram mi jɛn i̱ gua̱c kɛ ji̱ gatdä cä lo̱k kɛ ji̱ la thuɔ̱k ɛ latdi ni mɛ kɔn yɛn gak ɛn ɛ yɛn ɛ lul tuac. Ji̱ lul tuac ni ji̱ nɛy tɔ̱ i̱ gak ni jɛn kɛ kumɛ kui̱ la ci ji̱ kumɛ kumɛ diɛn. Ɛ kumɛ dee näk ni Nueeri mäni gaat Nueeri tin diaal panani a lɔcdiɛn naŋ yio̱w. Thilɛ gat mi guic ji̱ gɔaa kä kɛn diaal. Ruac ni ji̱n pa̱ny ruac wi̱i̱ guur kɛ ɣöö ŋot ɛ thilɛ gua̱c ci wä thi̱n. Ŋot thi̱n dhɔr Nueeri thilɛ gua̱c ci wä thi̱n. Guic nɛy ni kɛ waŋ mal pa̱ny cäŋ Kuɔth Nhial. Yɛn gaat diaal ɛ thuɔ̱k ɛ te guic nɛy kä media. Kä gaat diaal in ca thuɔ̱k ɛ te guic nɛy bä kä media. Ɛn ɛ kuäär mal puɔth yɛ gaat kä diaal te media cä kɛ nɛr. Cä nyiäkä diaal ŋɔɔk te media cä kɛ nɛr cä Nyabuɔr jiökdä dee malä dee jɛ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ dee jɛ leny buɔ̱mdɛ ti diaal cä nɛr. Cä gat ni Simon Nyieth ci nyin nɛr ɛlɔ̱ŋ Simon Nyieth a wäni ji̱n kɛ wä nhiam. Ram mi jɛn diet ɛmɔ ken i̱ ca guay Kuoth cuni la rɛydu ɛn ɣöö biɛ cam ni wi̱i̱ kɔn. A wäni ji̱n guerä kä Pangak, puɔ̱ny ni Pangak, puɔ̱ny ni wecɛ cua Lɔw Nuɛrä, puɔ̱ny ni Bentiu, kɛ dhɔran kɔn ci keny thuk ti̱n i̱ kɔn da̱ŋ ŋuan diaal puɔ̱ny ni kɛ. Kɛ ɣöö Kuoth ɛmɛ cɛ bi rɛydu Nuɛrä ɛ kɔn ka̱m thum dee bi. Ci kɔn bä puɔ̱ny ni wi̱i̱ nɛn kɔ̱kiɛn. Kä gaat Israel kɛ la rat dee Kuoth ɛmɛ Kuoth gua̱ndɔɔŋda.